Hello everyone, welcome to ExamLeap. যিহেতুকে আমি APSC CSAT পেপাৰখন ডিছকাছ কৰি আছিলোঁ 2024 আৰু আপোনালোকে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাইছে যে মোক কম্প্ৰিহেনশ্যনৰ পাৰ্টটোৰ আনচাৰখিনি লাগে মই ইয়াত অকল আনচাৰখিনি আপোনালোকক জনাই দিছোঁ তো ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনৰ পৰা আজি ষ্টাৰ্ট দিওঁ ইয়াত এটা পেছেজ লিখা আছে আৰু পেছেজটোৰ ওপৰত আমাক আনচাৰ দিবলৈ কৈছে তো ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো আছে যে দ্য পেছেজ ইজ এবাউট অন দ্য মেক ইন ইণ্ডিয়া কেম্পেইন ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো দিছে যে হোৱাট ইজ দ্য মেইন অবজেক্টিভ অফ দ্য মেক ইন ইণ্ডিয়া কেম্পেইন মেক ইন ইণ্ডিয়া কেম্পেইনৰ মেইন অবজেক্টিভটো কি আছিলে মানে তাৰ পৰা আমি কি এচিভ কৰিব বিচাৰিছিলোঁ ইয়াৰ আনচাৰটো আপোনালোকে লাষ্ট পেৰেগ্ৰাফৰ ছেকেণ্ড লাইনটোতে পাব যিটো লিখা আছে যে দ্য মেইন অবজেক্টিভ ইজ টু এনচিয়'ৰ ছলিড গ্ৰ'থ and valuable employment creation in the country with the help of top investors. আৰু এই as it is same line to option number B লিখা আছে the main objective is to ensure solid growth and valuable employment creation in the country with the help of top investors. So option number B is the correct answer. Next question number 2. An outcome of the Make in India campaign is Make in India campaign or outcome কি হ'ল মানে তাৰ পৰা আমি end result আমি কি বিচাৰিছোঁ ইয়াৰ পৰা আমি কি বিচাৰিম পেৰেগ্ৰাফটোত যদি আকৌ আমি চাওঁ ইয়াৰ আনচাৰটো হ'ব দ্য ক্ৰিয়েশ্যন অফ স্মাৰ্ট চিটিজ ইন ইণ্ডিয়া ডেট ইজ অপশ্যন নম্বৰ চি আমি মেক ইন ইণ্ডিয়া কেম্পেইনৰ পৰা কি কৰিব বিচাৰিছোঁ বহুতখিনি স্মাৰ্ট চিটি ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰিছোঁ নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 3 and 4 এই দুটা বেষ্ট কৰিছে ওপৰৰ এটা পেৰেগ্ৰাফৰ ওপৰত আৰু এই পেৰেগ্ৰাফটোত আমাৰ চিনেমাৰ ওপৰত লিখা আছে স্পেচিয়েলি দ্য হৰৰ চিনেমা ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো আছে থাৰ্ড ডেট ইজ কুৱেশ্যন নম্বৰ 3 হোৱাই ডু হৰৰ ফিল্মছ ডাইৰেক্টৰ ফাইণ্ড এবাণ্ডন প্লেচেছ হেণ্ডি হৰৰ ফিল্মৰ যিবিলাক ডাইৰেক্টৰসকলে তেওঁলোকে কিয় এবাণ্ডন প্লেচেছবিলাক ভাল পায় তো ইয়াৰ অপশ্যন কেইটামান দিয়া আছে ফাৰ্ষ্ট দিয়া আছে এবাণ্ডন প্লেচেছ আৰ ভেৰি কুৱাইট হুইচ গ্ৰেটলি কণ্ট্ৰিবিউটছ টু ক্ৰিয়েটিং এ স্পুকি এটমছফিয়াৰ অপশ্যন নম্বৰ বি ইট ইজ মোৰ বিলিভ ডেট দেয়াৰ উইল হেভ ন' ফোন কভাৰেজ ইন এবাণ্ডন প্লেচেছ অপশ্যন নম্বৰ 3 abandoned places are very quiet and which greatly contributes to creating a spooky atmosphere. Option number D, it is more possible that there will have no phone coverage in abandoned places. Your correct answer কোনটো হ'ব আপোনালোকে ক'ব পাৰিবনে actually your correct answer হয় option number A, that is abandoned places are very quiet which greatly contributes to creating a spooky atmosphere. Next question number 4, horror film as a genre A has rarely made into the cinematic expression, B had become popular since the previous century, C has always been considered as a cinematic subject, D has relied on the scientific fiction. Actually your answer to option number C, that is cinematic subject. Next question number 5. What is the primary danger lurking behind the overindulgence of parents? এইটো কুৱেশ্যনৰ একচুৱেলি ওপৰত এটা পেৰেগ্ৰাফ দিয়া আছে আৰু সেই পেৰেগ্ৰাফটোৰ ওপৰত বেছ কৰি কুৱেশ্যনখিনি দিয়া আছে এই পেৰেগ্ৰাফটোৰ ওপৰত বেছ কৰি কুৱেশ্যন নম্বৰ 5 আৰু 6টো দিয়া আছে তো কুৱেশ্যন নম্বৰ 5ৰ আনচাৰটো মই ডাইৰেক্টলি কৈ লৈছোঁ আপোনালোকে পেৰেগ্ৰাফটো পঢ়ি মোক জনাবচোন আপোনালোকে আনচাৰটো বিচাৰি পালে নে নাই তাত কুৱেশ্যন নম্বৰ 5ৰ আনচাৰ হ'ব অপশ্যন নম্বৰ চি ডেট ইজ the children are susceptible to anxiety and depression in their lives. So option C is correct answer. Next question number 6. Limits should be set on the children's behavior so that আমি children ওপৰত limit কৰিব লাগে so that আমাৰ option number D টো correct হ'ব. They feel they are safe in durable structure such as the family. Next question number 7 আৰু 8 আকৌ এটা পেৰেগ্ৰাফৰ বেছ কৰি দিয়া আছে কুৱেশ্যন নম্বৰ 7টো হৈছে হোৱাই ডিড ছুইডেন ইণ্ট্ৰডিউচ দ্য ইনষ্টিটিউশ্যন অফ অম্বাছমেন তো ছুইডেনে কিয় অম্বাছমেনৰ ইনষ্টিটিউশ্যনটো ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে আমাক সুধিছে ইয়াৰ কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব অপশ্যন নম্বৰ বি ডেট ইজ ছুইডেন ইণ্ট্ৰডিউচ দ্য ইনষ্টিটিউশ্যন অফ অম্বাছমেন ফৰ প্ৰটেক্টিং দ্য ইণ্ডিভিজুৱেল চিটিজেন ফ্ৰম দ্য হাই হেণ্ডেড অৰ ইনকম্পিটেণ্ট পাব্লিক অফিচাৰ্ছ অপশ্যন নম্বৰ বি ইজ কাৰেক্ট যাতে নিজৰ চিটিজেনসকলক হাই হেণ্ডেড পাব্লিক অফিচাৰ্ছসকলৰ পৰা প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰে নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 8 এ ক্ৰিটিকেল ফিচাৰ অফ দ্য অম্বাছমেন ইজ অম্বাছমেনৰ এটা ক্ৰিটিকেল ফিচাৰ কি আমাক সুধিছে ইয়াৰ অপশ্যন কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব অপশ্যন নম্বৰ বি ডেট ইজ হিজ ৱৰ্ক ইজ ছাবজেক্ট টু পাব্লিক স্ক্ৰুটনি নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 9 আৰু 10টো একে এটা পেৰেগ্ৰাফৰ ওপৰত বেছ কৰি দিয়া আছে পেৰেগ্ৰাফটো আমাৰ ওপৰত লিখা আছে আপোনালোকে এই আনচাৰবিলাক পেৰেগ্ৰাফটোৰ পৰা বিচাৰি পাইছিলে নাই মোক জনাবচোন Question number 9 to us, according to the passage, why did Morris and his family decided to rest under the thieves'
ট্ৰী এটা এটা মৰিছৰ ষ্টৰি দিয়া আছে আৰু তাৰ ওপৰত বেছ কৰি কুৱেশ্যন সুধিছে তো কুৱেশ্যন নম্বৰ 9ৰ আনচাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ ডি দেট ইজ দ্য ট্ৰী হেড মিৰাকুলাছ পাৱাৰ অফ বেষ্টুইং ৰিচেছ অপশ্যন নম্বৰ ডি ইজ কাৰেক্ট কুৱেশ্যন নম্বৰ 10 একেটা পেৰেগ্ৰাফৰ ওপৰতে বেছ কৰি দিয়া আছে দ্য থিফ হেড লেফ্ট বেক দ্য বেগ অফ দ্য জুৱেলাৰী বিহাইণ্ড দ্য ট্ৰী বিকজ অপশ্যন নম্বৰ চি দেট ইজ মাইকছ ফেমিলি ৱাজ ইউনাইটেড এণ্ড হাৰ্ডৱৰ্কিং so they could capture him option number C next question number 11 Bhutan aims to conserve the pristine environment by etu eta paragraph opor base kori dia ase your answer to hobo option number A that is encouraging the glass and granite in the place of the wood option number A is correct question number 12 for ase the glaring reason that the representation of women in the Bhutanese parliament is poor is the region to আমাক সুধিছে যে ভূটানত কি হৈছে ওমেনৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন কম আছে ইন দ্য পাৰ্লিমেণ্টত তাৰ ৰিজনটো সুধিছে আৰু সেইটো এটা পেৰেগ্ৰাফৰ ওপৰত বেছ কৰি আছে ইয়াৰ কাৰেক্ট আনচাৰটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ চি দেট ইজ that women do not vote for women therefore there are handy any role models next question number 13 আৰু 14 বেলেগ এটা পেৰেগ্ৰাফৰ ওপৰত বেছ কৰি দিয়া আছে এইটো পেৰেগ্ৰাফ বেছ কুৱেশ্যনৰ লাষ্ট আৰু আপোনালোকে ইয়াৰ আনচাৰখিনি বিচাৰি পেলাই মোক জনাব question number 13 answer to hoise question to hoise the how did nationalism originate in the third world countries ot nationalism keneko originate hoisile amak khudise your correct option to hobo option number B as a vehement opposition to the colonialism or opposition ot nationalism originate hoisile boli amak koise and question number 14 hoise the rise of nationalism was sought to be broken by a colonial power by option number A denoting the national consciousness as something ordinary and sectarian option number A is correct amar paragraph based question khini hik hoise next ami start do question number 15 small talk is a small talk ki hoy amak khudise a discussion on a serious matter B lubrication for a social interaction C formal communication D one way communication small talk amar ki hoy discussion to amar ketia hobo nore small talk mane oti kom homer bhitor jeto ami hik koru formal communication hobo nware one day communication no option number B is correct that is lubrication for the social interaction ami social interaction koribo eta type hoise small talk next question number 16 if we want a continuing harmonious relationship in our negotiations we will adopt ami jodi negotiate koribole eta continuous harmonious relationship anibo bisaru negotiation tete ami ki adopt koribo laibo ma khudise Your option A is the distributive negotiation strategy, B maximizing the individual gain approach, C victory as a ultimate goal, D the integrative negotiation strategy. Your option could have option number D that is the integrative negotiation strategy. Question number 17 empathy ki hoy amak khudise A to give advice B to try to sense someone else's emotion C feeling sorry for someone D putting yourself in someone else's shoes to empathy ki hoy ami belegor feeling to ami bujibo paratoke ami ki ko empathy boli ko tete kuntu hobo option number D that is putting yourself in someone else's shoes next question number 18 while communicating negative message it is important to আমি যদি কেতিয়াবা কিবা নেগেটিভ কথাও কমিউনিকেট কৰোঁ মানে কথা পাতো আমি তেতিয়া আমি কি কৰিব লাগে আমাক সুধিছে অপশ্যন নম্বৰ এ ইউজ এ বাফাৰ ৰাইটিং ইন দ্য বিগিনিং বি ইউজ দ্য মি এটিটিউড চি ব্লেম ছামৱান স্পেচিফিকেলি ডি এপলজাইজ প্ৰফিউজলি আমি যদি নেগেটিভ মেছেজ এটা কনভে কৰিবলৈ হয় আমি কি কৰিব লাগিব অপশ্যন নম্বৰ এ ডেট ইজ ইউজ এ বাফাৰ ৰাইটিং ইন দ্য বিগিনিং বাফাৰ ৰাইটিং মানে কি আপোনালোকে বুজি পালে মোক জনাবচোন নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 19 Self-esteem, a vital ingredient of the interpersonal communication, depends on. This is self-esteem. যিটো এটা interpersonal communication ingredient হয় সেইটো কাৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে সুধিছে অপশ্যন এ what other think of you B your ability to be perfect C your personal evaluation and awareness C your success only self-esteem মানে কি হয় actually personal evaluation আমি নিজকে নিজে কেনেকৈ ইভালুৱেট কৰোঁ বা আমি নিজৰ বিষয়ে কিমান জানো তেতিয়াহ'লে অপশ্যন নম্বৰ চি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 20 ইণ্টাৰপাৰ্চনেল কমিউনিকেশ্যন স্কিল ইজ ডিটাৰমাইণ্ড বাই অপশ্যন নম্বৰ এ দ্য নিড টু গিভ অপিনিয়ন অনলি বি দ্য নিড ফৰ ডমিনেশ্যন চি দ্য নিড টু মেক ডিমাণ্ডছ ডি দ্য নিড ফৰ ইনক্লুজন
ইণ্টাৰপাৰ্চনেল কমিউনিকেশ্যন কিহৰ ওপৰত ডিটাৰমাইন কৰে আমাক সুধিছে এইটো কিহৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে দ্য নীড ফৰ ইনক্লুজন দেট ইজ অপশ্যন নম্বৰ ডি ইজ কাৰেক্ট নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 21 ভেলুইং ডাইভাৰ্চিটি এণ্ড এডাপ্টিং বিহেভিয়াৰ in a cross-cultural environment is option number A, religious tolerance, B, cultural sensitivity, C, ethnocentrism, D, cultural appropriation. Is your answer called cross-cultural? So our correct answer is option number B, that is cultural sensitivity. Next question number 22. Listening requires আমি কথা এটা শুনিবলৈ কি লাগিব আমাক সুধিছে A, looking indifferent আমি দেখিবলৈ বেলেগ হ'ব লাগিব option B, good eye contact আমি ভালদৰে eye contact ৰাখিব লাগিব C, yawning involuntarily, D, paying attention to everything going on in the room আমি এটেনশ্যনটো দিব লাগিব লিসনিং কৰিবলৈ কিন্তু গোটেই ৰুমটোত কি হৈছে আমি নহয় আমি মানুহজনে কি হৈছে তাৰ বিষয়ে জানিব লাগিব তো ইয়াৰ এপ্ৰপ্ৰিয়েট আনসাৰ কোনটো হ'ব অপশ্যন নম্বৰ বি দ্যাট ইজ গুড আই কণ্টেক্ট নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 23 while communicating in a group you should আমি যদি গ্ৰুপত কথা পাতো মানে দুজনতকৈ বেছি মানুহৰ লগত যদি আমি কথা পাতো তেতিয়া you should আমি কি কৰিব লাগে A, initiate even if you are not prepared, B, speak out of turn, C, intervene as many times you want to, D, listen if you do not know well. আমি কোনটো কৰিব লাগিব অপশ্যন নম্বৰ ডি দ্যাট ইজ আমি শুনিব লাগিব ভালদৰে যদি আমি সেইটো বিষয়ে ভালদৰে নাজানো কুৱেশ্যন নম্বৰ 24 feedback is crucial as it ensures feedback দিওঁ যে আমি কিবা এটা কথা কোৱাৰ পিছত বা কিবা এটা ৰিজাল্টৰ পিছত আমি যোনটো ফিডবেক পাওঁ সেইটো কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট আমাক সুধিছে A, that the information has been shared, B, that the communication process is over, C, that the information has been shared and understood, D, that the information has been understood. ইয়াৰ কোনটো অপশ্যন হ'ব আপোনালোকে ক'ব পাৰিবনে অপশ্যন নম্বৰ C, that is the information has been shared and understood. আমি যে ফিডবেকটো আমি কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আমি তেতিয়াহে জানিব পাৰিম যে আমি বস্তুটো বুজি পালেনে কুৱেশ্যন নম্বৰ 25 perceptions are largely not পাৰসেপশ্যন মানে কি হয় আমি বেলেগৰ বিষয়ে কি ভাবোঁ সেইটো কি নহয় বুলি কৈছে A, biased, B, negative, C, dependent on the person's knowledge, attitude and belief, D, the truth and how things exist. Option number D is correct. That is কাৰোবাৰ বিষয়ে আমি কিবা এটা ভাবোঁ যে সেইটো সদায় সঁচা নহ'বও পাৰে আৰু সেইটো সঁচাকৈ নাথাকিবও পাৰে নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 26 A barrier in communication can be আমাৰ কথাত কমিউনিকেশ্যন কৰাত বেৰিয়াৰ কি হ'ব পাৰে আমাক সুধিছে A, use of jargon, B, use of the visual aids, C, empathy with the speaker, C, courtship. What is your answer? Actually, option number A, that is use of jargon. Next question number 27. The gait of a person does not convey A, the state of his mind, B, the confidence of the person, C, the helplessness of the person, D, the close personality of the person. Your correct answer is option number D, that is the close personality of the person. Next question number 28. এই কুৱেশ্যনটোৱে আজিৰ ভিডিঅ'টোৰ কাৰণে লাষ্ট হ'ব আৰু APSC CSATৰ পেপাৰখন 2024ৰ গোটেইখন কমপ্লিট হ'ব এই কুৱেশ্যনটোৰ লগতে বাকীখিনি কুৱেশ্যন নম্বৰ 20ৰ পৰা আমি আগৰ ভিডিঅ'ত ডিছকাছ কৰি থৈছোঁ যিহেতুকে ইয়াৰ পিছত মই 2023 কুৱেশ্যন পেপাৰখন ডিছকাছ কৰিম আশা কৰোঁ আপোনালোকৰ ইয়াৰ পৰা হেল্পফুল চেনেলটো লাইক আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব নাও কুৱেশ্যন নম্বৰ 28 ইউ আৰ মষ্ট লাইকলি টু পেট এণ্ড শ্বেক হেণ্ডছ ৱেন আমি কেতিয়া কাৰোবাক হেণ্ডশ্বেক বা পেট কৰিম তাৰ ওপৰত কুৱেশ্যন দিয়া আছে অপশ্যন নম্বৰ A, ইউ আৰ বিং পাৰ্চুৱেটেড ৰাদাৰ দেন ট্ৰাইং টু পাৰ্চুৱেট B, asking for a favor rather than granting one, C, listening to someone else's excitement rather than expressing excitement, D, responding to an order rather than giving one. Your option number কোনটো হ'ব option number B, that is asking for a favor rather than granting one. ইয়াৰ লগতে আমি আজিৰ ভিডিঅ'টো শেষ হৈছে আশা কৰোঁ আপোনালোকৰ হেল্পফুল থ্যাংক ইউ ফৰ ৱাচিং